Kadokave solangdo Karbi arat an aphan ta neli kardom nangkepilo. Neli ke dak Duarbagori APHLC Organizing Secretary si neli akam kidunbom. Lapen ke neli men ke Robert Kro. Neli isi alang paklangdunji aphan neli chesiklo. Atheke non alom itum Karbi Anglong, itum kaita social media along theklonglo, lam kachepangjar. Lam kachepangjar loksi non along Karbi homoisa lapuson si do. Kai sita press meet kedo lapuson si itum theklong. Lasi kopi athesi labangso alam itum Karbi atum lam chepangjar, lam kachepangjar ma, labangso alam neli asap oi the thin thamla. Si than the aphrang neli isi atomo thanji. Labangso atomo thandet pensi itum kadokave kali kalang ta chinipo. Lasi atomo ke lapu henlo, ahut isi elong arong dolo. Halabangso arong don 50 an bang do. Lasi don 50 angbong inut amonit ke sikari akam klem thekpik. Kai sita ti-ok hak ke-ap akam alangli klemlo. Arnisi arni labangso sikari abang rong pen kilometer 20 bak helo. Habit angbong, hadak habit angbong ejon ajoklu apuplo. Lasi labangso ajoklu abup pen rong vanglo, rong asor aphan nangthanlo. Hadak ne habit angbong ejon ajoklu abup marli. Kadokave edon inut a-ok rodam ma pu nangpinkhatsi anke rong asor hadak laso ok keroji aphan damlo. Dam pen arong, rong pen heloving apotsi kedam tengting, hadak kele tengting kuklo, ke labangso ti-ok ok rotlo, ingthanlo, anke hem kevangji apor abang ke ajo baji 10 an bak leroklo. Anke ingtingpiklo, vang thekthedetlo. Lasi komatsi amonit si dak pen ha rong malmo kole kajaponji abang pulo. Halabangso sikari aphansi alangtum hoklo, nang la japonnon. Lapen sikari abang ta ton nangjaponpo komarli ho pusi hadak ok kero adim pen hem an nangpalai aphan tovar nangjalo. Tovar vangbom vangbom pen amat konat atovar pon amat rong asor aphan hilik pejang kangruplo. Hilik pejang rup pen sikari abang abang hile bong torchlight pum abang hem vangji. Hadak hilik jang atum kevangji aphan bor-ilo. Seta ihi ta thepai, ihi ta thepai. Hadak chipulo, nivesan abang ke upai avelo komarli. Dak le pangthang nang pusi rong isi amonit ta halabangso athepai arlo ba hilik arlo si dak san le pianglo. Adap ingthanglo, anke hatum bor-i bor-i thepai pen arlilo. Halatum chingvailo. Itum thu ke komarli dei. Hem lerok te labangso sikari aphan thu ke ingsai veng nangji pusi hadak rong, hadak hilik jang atum nangchingvailo. Si tovar kevang sek ta nangbek prulo. Hem le, hem peli si nang komarli aso monit aphan pusi atum nangbek prulo. Nangbek prudet pen hem nanglelo. Anke hem nangledet pen rong asar pen atum chingvailo. Rong asor pen chingvailo. Lasi kopi apot ma pulo, kechokche ke sikari lo. Lapen halatum aphan ingsailo. Halabangso kangsai ahut Sikari abang chechakche. Kerem chekrongkre. Ulta si rong asor aphan ingkilo. Nangtum ri chokche pulo bangli. Nangtum vang padere le. Teron tere le. Lapusi nangtum chokchelo pusi Sikari abang chepahai dam. Lasi rong asor lapen gaonbura atum abang matha-et pensi pulo, nang Sikari abang nang chokchelo. Nang yo nang chokche abang chikubur bidar apot, nangphan ke pini pen ke rong pen outpo pusi laso Sikari aphan rong pen outplotlo. Halabangso chingvai ahut Sikari abang jongsi ne chokchedetlo, ne bhurdetlo, mo aphi klemkledetlo, ne mapnon pu alam le alangli ningje asonte rong pen plungkledetji apot. Seta alangli ke lason kasisikar, kachiningri pu alam le pusi plungchelo. Latasi lasi atomo ke lapu henlo. Lake kechokche an abang ke sisikar nangji. Lapen sisikar lote monit atum ta diyaji. Laso alam si itum non Karbi Anglong ta lapuson si itum dambomlo. Itum aphan political atum ta itum aphan tovar keme japonpo. Ha aphi ke itum aphan hilik pejam kangrup. Lapuson si itum pini arni Karbi Anglong a political atum ba itum aphan keja atum ke lapuson si itum klembom. Lasi non langdam nang isi alam, ASDC atum lapen Congress atum, BJP atum, ne Hemprek vanpo, iphan phu nangpahai non pu ningjepo, itum rat atum ke vote jongpo, hang thekthedet. Ilitum non rat atum pulo, itum rat atum pulo, tu nangtum Hemprek, nangtum Hemprek van thekthelo pu ta latum charji. Pini arni ta itum LAC atum ke itum Hemprek van thekthelo ho pu alam sisikar ave. Congress atum ta itum Hemprek van thekthedetlo ho pu alam ningje vang abang ave. BJP atum ta itum Hemprek alam, Hemprek van thekthedetlo ho pu alam pini ta sisikar ke. Sisikar det pusi netum APHLC atum ke lam pangjar nangkoklo. Nangtum thekthelo pu pangjardet pen alangtum thekthelo pu chipupidet pusi pini arni anta labangso alam ke kaita chepangjar nangkok. Lapen isi abang ta lang, ilitum asar Tuliram Ronghang meeting along, mei along, meeting mei khei along alangli namjing lam ningjelo. Hemprek hang ke ingsamji nangji, ibong isi ke nangji. ADC atum Hemprek hang ke kachechok, kachetheng, kache-boycott, hem kepri, phisring ketho. Lason Hemprek ke nangne komarli, hang nangne itum ke pusi Tuliram Ronghang ke meeting along mei khei tang ningje. Seta non alangli Tuliram Ronghang ningje vang pilo ma, netum APHLC aphan ta meeting doling ta kekhang khe, ke-boycott dun, ketheng dun, kechok dun. Ako pine meeting do seta police ketoi kepachok dun. Along pen along ke gunda bonaipo, kapatheng dam, kapachok dam. Along pen ke phone kangchek dam. Lapuson si klem rong. Lasi ilitum abang ke APHLC atum pulo, nang ke aphrang ADC atum ason nangne, ingsamjin bang nangpo, cho nang so kam klem rong. So nang lahai kam klem rong. Lasi itum lahai alam itum pangjar nangkok. Lasi kepangjar, alam kepangjar athe ke lapen lo. Lapen isi alam dolang, isi alam chepangjar ver alam ke lapulo. Non nangklang mi APHLC NGO. APHLC NGO ta itum kai seta itum lang chepangjar. Netum kepangjarpo, itum APHLC atum pangjarpo. Athe ke netum ke APHLC NGO aphan ke itum condemn lake. Chokche. Chokche adim ke lapu henlo. Nangsenglo, nangsenglo. Pi puna tosang itum APHLC amen ke-en ma. Lake itum condemn. Ako isi abang nangtum NGO. NGO. nangpo pu le pute nangtum ke keduk alangtum aphan kove arong keron, keso arong keron, lahai atum klem nangji apot. Lahai alam klemkle si non nangtum ke Hemprek kehang, no autonomous state, no rest pusi nangtum kehang. Lasi laso alam abang ke itum APHLC atum abang ke condemn lo nangtum chokche. Lasi itum ke, itum ke alam nangpangjar nangkoklo itum ke. Nangtum si chokchelo pu le pute nangtum chisikar nangpo. Nangtum APHLC NGO atum ke nangtum non lahai akam ke nangtum rat aphan pamanghu akam lake. Pamanghu akam si keklem. Nangtum non BJP atum Hemprek kehang long thekthe pu ke klang-etlo. Halaso aphrang abi ta hanglo ningkan pho, kopilo halaso abi klem ke, ne Hemprek hangpo pu chechakdet pen aphi ke alangli ke lason aphan si hangronglo. Lapen halaso ahut hanglo, Parliament ason ningjelo, Hemprek si hang pang ason aron ave puta klang-etlo. Ako non itum nangputhotlo. Non le phong Hemprek vanpo, mo Morsing aphan le bu nangpahai, itum pahaidet. Pahaidet pen non result kelang, result kelong kopilo. Amarsing Tisso ke Hemprek kelong ke 2047 longpo komarli pusi nangthan-etlo nangta. Ate 47 le pute itum chonghong bom pen dolang. Hala itum chitoivek MP Amarsing Tisso jongsi 2047 longpo le pute non kehang rek alek pilo. Non ke lahai ke rat aphan kapamanghu. Lasi itum ke, netum laso alam ta itum pangjar nangkokpo, APHLC NGO aphan ke nangtum chokche rat aphan pamanghu ri non. Pamanghu ri non pute nangtum pamanghu ri non. Lahai alam si netum ke lam nangpangjar nangkokpo. Lapen isi alam dolang, non alam itum chelang-etlo te, itum asar Tuliram Ronghang ke Himanta hala Mukesh aphan longle pinangji pu alam ningje chet amat. Itum asar Tuliram Ronghang ke cho thekthe, jun thekthe, amek yang thekthe, labangso akam kopus kepachun pama. Alangli methang ma damsi rong damsi laso project bikok te itum Karbi atum chingthurpo, sakri longpo, nang lahai alam keposar dam akam ke ko, akam kopilo. Himanta itheve keningje amat alangli dode theksi laso kepachun aphan klem. Laso alam ke pulo ma, itum Karbi atum Jilangso along eviction det. Itum aphan longle nangpinangji, alar nangpithun det. An keningje arjuje. Meghalaya along a border alam ta CM aphan nanghangpo, arjuje. Angtal Himanta alam abang ke arju. Lasi lapuson athak le pute nanglitum ta theklonglo pu cinema alam lang na, cinema alam hako ko cinema, halabangso cinema ke amen lapu henlo, Duniya Meri Jeb Mein. Laso cinema neli ta langlonglo. Isi a cinema abang ke Bombay Mera Muthi Hai pu laso cinema nangtum theklonglo. Duniya Meri Jeb Mein pu ke pirthe adang anta neli hebalo kedo. Tangte itum asar Tuliram ke, itum asar Tuliram Ronghang ke Himanta aji hebalo tong do cholo ma. Lapen ke itum MAC, MLA, MP anta Bombay Mera Muthi Hai pu asong thaksi Tuliram Ronghang achiki panchot ma. Itum mo chitoidun MLA, MAC, MP anta Himanta ajahep ba Himanta achiki chot le pute itum ke chok hathai avelo itum ke. Lapusi itum ke lam ta itum pangjar nangkok. Labangso solar project alam ba CBG alam ta ha kecheng pen Himanta pulo. Pini arni nangtum dak kene project bi dei. Halaso kepu ahut hala Tuliram Ronghang abang netum ke chak thekthe, Karbi Anglong atum chak thekthe. Pu alam ningje te, pini nelitum lahai alam ke kachepangjar akam avedet apot. Non ke lapuson aka, atheke kechokche akam an, kehingno akam an, kai nangtum BJP atum si nangpaklanglo, lapusi lam dun nangkok. Lam pangjar ke dopik nanglang, mo ke, mo ave kethe asonsi, mo ave kethe ahut, tomon the asonsi, thengpi arvo ingjar pre asong thaksi, non lam to ke dopikpo. Lasi nangtum ta, netum nangpupen nangtum chiri non. Netum APHLC atum nangtum aphan chokche, lason akam klem chokche, lason akam klem netum nangpu. Nangtum karuji an abang ke, nopen atum asong thaksi, netum nangplungjuipo. Lasi neli ke pini alam ke neli piding-elo. Lasi laso alam neli ta paklang angthur, pusi paklanglo. Lasi pijut dalo, kardom.